بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبينا محمد أفضل الأنبياء وخاتم المرسلين. لازلنا مع اختبار الفصل الثاني. الآن رانا مع السنة الثالثة ابتدائي، اختبار الفصل الثاني للثالثة ابتدائي الجيل الثاني، نماذج في الفرنسية. عندنا نموذج أو نموذجين في الفرنسية. طيب، النموذج الأول هذا نقرأ لو تكست، نص. Au zoo, c'est vendredi. Les élèves vont au zoo pour voir les animaux sauvages. Le lion, le chacal, le renard. Anis a peur du lion. Il se cache derrière un arbre. Les questions. أسئلة. Je souligne la bonne réponse. Les élèves vont à l'école, au zoo, à la forêt. سؤال الثاني. Deuxième question. Relève du texte trois animaux sauvages. ثالثا. Troisième. J'entoure la bonne réponse. Anis a peur du chacal, du renard, du lion. Complète par les articles suivants. Une, un, le, la. صح. خامسا. Remplace le mot souligné par il. Anis se cache derrière un arbre. نقاط. صح. Remets les mots en ordre. عندنا au, عندنا élève, عندنا les, عندنا vont, عندنا zoo. Écrit en cursive. Les élèves vont au zoo pour voir les animaux. طيب، نمر للنموذج الثاني. ولا deuxième exemplaire. النموذج الثاني. Le texte. Zeynep est une petite fille. Chaque vendredi, elle visite la ferme de son grand-père. Elle joue avec les animaux. Elle ramasse les os. Des poules et les donne à sa maman pour préparer un gâteau aux abricots. Les questions. سؤال الأول. Je réponds par vrai ou faux. Zeynep est une grande fille, petite fille, grosse fille. Deuxièmement, je complète par joue, animaux, ramasse, poule. Elle avec les os, des. Donne l'infinitif du verbe souligner. رابعا. Relève du texte un nom propre. خامسا. Observe puis complète. Elle visite la ferme. Nous, il. Je remis les mots dans l'ordre pour former une phrase. Achète Anis kilo de sucre 4. Complète par les mots suivants. Légumes, marché, porter, panier. Papa va au. Il achète des fruits et des. Son est lourd. Elle ne peut pas le. طيب، نمر للتصحيح والحل.
ولا أنا الشرح قبل ما نصح. أوزو، أوزو زو هو حديقة الحيوانات. أوزو معناه في حديقة الحيوانات. سي فوندردي، إنه يوم الجمعة. لي زيلاف فون أوزو، التلاميذ يذهبون إلى حديقة الحيوانات. pour voir les animaux sauvages، لرؤية الحيوانات المتوحشة أو غير الأليفة، غير أليفة. le lion الأسد، le chacal et le renard. on dit le renard، هنا الدي ما ننطقوهاش، الدي هنايا c'est une lettre muette، حرف ساكت هنا ما يتنطقش، لو دي هنا ما يتنطقش في آخر الكلمة. on dit le renard، الثعلب. طيب، أنيس a peur du lion، أنيس خاف من الأسد. il se cache derrière un arbre، اختبأ خلف شجرة. الأسئلة: je souligne la bonne réponse، قال لك أسطر تحت الإجابة الصحيحة. les élèves vont à l'école، au zoo، à la forêt. الإجابة الصحيحة عندي تحتها سطر، أكيد الإجابة الصحيحة هي أوزو، تلاميذ راحوا لغابة الحيوانات، أوزو حديقة الحيوانات، أوزو. صح. relève du texte 3 animaux sauvages، استخرج من النص 3 حيوانات متوحشة أو غير آليفة، هما أصلا ذكروا 3: le lion، le chacal، le renard. طيب، j'entoure la bonne réponse، أحوط ولا دير دائرة حول الإجابة الصحيحة. أنيس a peur du chacal، du renard، du lion. أنيس خاف من الأسد، هاي أنيس a peur du lion، الإجابة الصحيحة هذه ندير حولها دائرة، أحوط. complète par les articles suivants، عندنا une، un، le، la. moto، on dit une moto، une moto. un cadeau، un cadeau. le vélo. la maison. une، un، le، la. طيب، خامسا، remplace le mot souligné par il. أنيس se cache derrière un arbre، قال لك احذف أنيس وعوضه بإل، تولي لنا il، نكتبوا هذه إل هنا، se cache derrière un arbre كما راح. remets les mots en ordre، عندنا كلمات مبعثرة رتبوها للحصول على جملة مفيدة. les élèves، للأولى les élèves vont au zoo. طيب، écrit en cursive، عاود اكتب هذه الجملة كما نقولوا احنا مينيسكيل، الحروف مينيسكيل ولا حروف ماشي كيف هذه كورسيف هذه. les élèves vont au zoo pour voir les animaux. سنا نشوفوها في التصحيح هذه كورسيف ما فهمتهاش. تصحيحها écrit en cursive، اي عاد يكتبها مينيسكيل، يكتب الحروف مينيسكيل نورمالمون، لا مانيش عارف، يعاود يكتب الحروف مينيسكيل، هذا الجملة يعاود يكتبها مينيسكيل كورسيف. طيب، نمروا للنموذج الثاني. النموذج الثاني الشرح قبل. لو تكست راه يقول زينب est une petite fille، زينب طفلة صغيرة. chaque vendredi، كل جمعة. elle visite la ferme، تزور ولا تذهب إلى القرية أو إلى الضيعة، قرية لا فيرم القرية ولا الضيعة. de son grand-père، تاع جدها. elle joue avec les animaux، تلعب مع الحيوانات. elle ramasse les œufs des poules، تجمع بيض الدجاج، تجمع بيض الدجاج لبول الدجاج. il les donne à sa mère، ثم تعطيه لأمها pour préparer un gâteau au abricot، ثم تعطي هذا البيض لأمها لتصنع حلوة المشمش. لي زابريكو هو المشماش. صح. لي كاستيون. جو ريبون باغ فري او فو، أجيب بخطأ أو صحيح. زينب est une grande fille، petite fille، grosse fille. petite fille راهي في النص. زينب est une petite fille. ها petite fille vrai، هذه
هذه فو وهذه فو. هذه فغي، هذه الصحيحة. صح. Je complète par joue, animaux, ramasse, poule. Elle مادام كاينة avec elle joue. إنها تلعب avec les animaux. les animaux مع الحيوانات. elle joue هذه avec les animaux. صح. elle ramasse. إنها تجمع. ramasse تجمع les os des poules. تجمع بيض الدجاج. طيب. donne l'infinitif du verbe souligner. أعطي أصل الفعل à l'infinitif. أصل الفعل تاعو في الماضي. زينب ramasse des os. ramasse في l'infinitif c'est ramasser. ER à la fin. ER. ramasser. relève du texte un nom propre. إن اسم عالم ولا اسم عالم هو زينب. زينب اسم عالم. un nom propre. زينب محمد علي هذول ce sont des noms propres. زينب nom propre. طيب. observe puis complète. قال لك لاحظ ثم أكمل. elle visite la ferme. نكملوا بنو. nous visitons la ferme. il visite la ferme. طيب. je remets les mots dans l'ordre pour former une phrase. كلمات مبعثرة نرتبها للحصول على جملة سليمة معنى. أنيس achète 4 kilos de sucre. Anis achète 4 kilos de sucre. طيب. complète par les mots suivants. légumes, حبوب, marché, السوق, porter, يرفد ولا يحمل, panier, السلة أو الحقيبة ولا panier. صح. papa va au. أبي ذاهب إلى marché. papa va au marché. صح. il achète يشتري des fruits et des يشتري فاكهة et des ماذا يشتري أيضا légumes حبوب. طيب. son est lourd ثقيل. lourd ثقيل. شو هو اللي يكون ثقيل؟ هو الباني. son panier. son panier حقيبته أو السعفة تاعو أي ثقيلة. il ne peut pas le porter. إنه لا يستطيع حملها. تلمو كانت لوغ ما قدرش يحملها. il ne peut pas le porter. بارك الله فيكم. لا تبخلوا علينا بإعجاب وجام للفيديو كذلك الاشتراك في القناة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ربي وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.